Kapitan Inteng! Ay, ala, agap apa mananda tatabadong ka na natuyang. Ay, sos. Anya nga jitim bayab ijay tawad Ha? Timbamot dayjay kagawad. Agbinbin narasakdan samot. Ay sus, kita ang kagawad. Timmayab pati palanggana. Ay, saan ka pa nga agaw-awid Ta mga numatamaan ka iti ibarbarsakda. Wan kagawad. Kanayon damot na nakasta. Mapankon sa ireklamo ida ka ni kapitan. Unay mo tinda kita ka aruba. Sige, ika ireklamo ida. Kapitan, umay kuman ireklamo di ka aruba may ngagkaraapa. Ha? Ay, asino aka aruba yun? Data tabadong ka na natuyang. Nagapadamanin itay. Timmayab manin ti planggana kas kada timba ijay tawada. Kayat mo asawan agbinbin narsakda. Wen kapitan, tinakabut-buteng, numairaman kami aka aruba da. Ay, una. Ay, ala-ala ta kasari taktuman ida. Apay, sa dino ti papanab, kapitan. Ay, di taman balay da marito yung kern paribadaw. Ay na, agap apa da. Nariga ti umasidag di tabalay da. Ang mga numairaman ka, kapitan. Asino nga iti mangkasarita kadakwada no saan asyak? Oh. Sapay ko mga rotadeng ganda ka, kapitan. Ay, naskan adang gendak. Tani, ada mangireklamo kadakwada. Kunam siguro saan ka balsa na? Ha! Kunamat siguro, nujak Malaysian di imbarsak mo a pinggan na niya. Ha! Nalaingak sa mga glise kunam sa, syakman mo. Titaak man no Malaysiam da ito ibarsak ko kan ha? Ay, saan saan mo nga ibalsa dahi kakakaisuna radyo ka? Pagdengdeng ka kiti drama dahi ta? Ay, di naklapdan! Ay, saan mo nga ibarsak ko naknay? Imbag kumaano masukat ang tibaraw, di mo ibarsak ko naknay. Lisham no kaya Malaysian! Anay, nagsakitin, anay ko. Aray, natamaan kan sa may, di imbarsak ni Tuyang ka. Kanya na dyan nga imbarsak na. Di adaan na radyo pare. Radyo! Ay, agap apa kayo manan? Ni Tuyang mga may, nagkulay. Ay, anay, nagbukol sa amot ng timugin ko. Ay, sorry pare. Sorry na. Apay magasan ti sorry ti bukol. Basol ni Tuyang dahi ta pare. Kunak ka di nakbarsakay, ang binarsak naklata. Naitapay mo't kakaisuna radyo ti imbarsak na. Ay, ireklamo da kayo nagiti kaarubayaw. Ni Tuyang kaw, ti kasaritan pare. Naa. Ta iso ti kanayon ang mga apakanya. Anya ngay ita, nabukulan kan adi na oras. Urayak lang na ulaw iti 15 seconds in 1 minute. No ngamin madama nga agap apada, saan ka amapmapan ijabalay da? Kasarita ko maida. Ay, nakarumot nga agapa dagijay nga agasawa. Ay, bagbagaan nyo mat ngamin ni Kumario at Tuyang. Denggan na kami ayamay. Bagbagaan nyo ata da kayo ti kukumari na. Tasyak mo ti makaamaw. Magbaga, hindi pare ba daw? Apay ngaglumlumeng ka. Ay, kwanana. Adda ilumlumengam. Impagarup ko ngamin, no agap apa kayo man ang kanita tabadong. Ay, lumabasak ko man di tabalayaw. Tama panak gumatang ijay Teresena ni kagawad kwanang. Awan ti kaapak ita. Ay, nasaya at mat nga ron no kasta. Tanawayak ang makalabas di tabalayaw, nana. Lumabas ka laeng Nakaamamak mat ngamin. Takanayon at tumayab ti kumporme di tatawayaw. Tunggal agapa kayo kanita tabadaw. Labsan ka pa dito balayo, kapitana. Oh, kumusta ngay dagiti kaarubam akanayon nga agapa? Ay, saan damat anagapa ita? Iso nga rod anawayak alimabas ija balayda. Ay, mayat ano kasta?
Wan, nana. Natal na ita ije ayan mi. Ta saan daan agapa. Kahit sa dino ngay ti papanam. Mapanak man gumatang di ta tersena ni kagawad kwanang. Sambutak Ta saan pa'y anagapa da tatabadong kan nanatoyang. Delikado nga min no agapa damanan. Nana, apay anak ka banikas kamutan dito igid ti dalan? Anya tinis istorya mi jay tersena ni Marikwanang, Ne, awan mat inis istoryak, Nana. Inchismis na kami kini badungguan niya. Ay, saan, Nana? Ay, agungat kayo manan. Talagang agungot ha. Tadyak kaya ti may chismis. Saan kamat nga in chismis kadakwada, Nana? Sikan santi sa runok nga paan Ay, saan mat, Nana? Narigat no siya ti makaungal. Tumayab amin adimangan anaw. Ay, sus, paglimangakon ngay, ay, makapanervyos kayo mat, Nana. Nakaluto ka. Tapay ko mga glutuak. Anya klase asaludsod day ta. Agluto ka ta mabisina kaon. Ilotuan ka kidain. Kanugapukan ka siya kaun ti pagchichismisan da dito intero a barangay. Ay, pabasulin nakman ako na kaon. Basol ko la amin ay. Talaga mga may nabasol mau. Ninay. Apa nga igagamam day ta tibay. Ha? Amumot ano makaungatak. Amin amay gamak ibasakaw. Ay, saan mo nga ibarsak day ta TV Apay katasanan. Katwa na. Awan pagbuyaan tan. Ayawan bibiyang kaw. Kunak to mga may na di mo ibarsak ta nadagsain. Mawit mo yamay. Ay, natuyang uragan ano ka. Saan mo amawit day ta TV? Saan mo amay barsak kanya? Ay, una yan ni Marituyang. Apaan namot kano aminan, uray dagiti karuba na. Ay, kumarkaron sa amutan ni Marituyang. Ibagbaga dagiti kaaruba da, amabuteng dan kadakwada. Aguli magkamaray, ta isuray ta sumungad. Ay, wan, nangagnan samot, nga iso ti pagsarsaritaan ta. Umay na tangatamot apaan. Ay, agawid akon maray. Narigatan. Apay ngay, kaagawid kan maribanang. Ay, inakpay ngamin agluto, mare. Ay, saan ka pa'y nga gaway? Aga-apa tayo pa'y. Ay, di mi kaya ti makiapa, maray. Agigin no ba't tayo kiday? Ay, agawid ak atalagan. Ay, anak mo nga ibati dito'y maribana. Diyan kaya't ngay chismis na ka. Amuyo abay tate ka gorgora. Sige, maribanang. Labanan ta ni Marituyang. Apay kumaamabutang ka, kat duwata. Agmay-may salaang. Win anya. Agpipinungot tayo na. Agpipinungot tayo kunam marikwanan. Aha, oray din nanughan pa'y ano kaya't yaw. Na, Apay maribanang. Kabutang mao ti mapungaut. win tanaing pis lang arudan ti buok tayo, agpipinungot tayo palaang. Ha? Ayun nga agpaisuan niya. Di pa'y ka maibusan to'y buok kuno kwa. No kaya tiyaw, agkikinadal tayo latan. Anya ti makunam, Marituyang. Anya ngay day takikinudal, tanggridoan. Agdidinanog tayo kiday. Diyan ka mo ti dumahanog. Maabakak no din nanugan. Ay sos, maluman Anyat orasan, Marikwanang. Kaagala sa isan Ay, inak agluton. Agunget tumanan ni Inteng, no awan naluto ang makan amasangputan na. Ay, oray siya magkayam. Mapana mataglotaw. Kasanungay ti pa naglalaban tayo. Ipuspon tayo pa'y laang. Ay, wan! Ipospon tayo pala! Nana, day taman lamangan, ti pagalistuamon. Mabisinak nga rod. Ay, ambom, Inteng. Dandani kami nag-aapa, itay. Apay mo? Ay, pag tinulungan mi kumakot, danog-danugan ni Marituyang. Ha!
Kunakmatkan ka. Di ka makiap-apat at dakes na ito. Ay, karkaritin na kami ngamin ni Marituyang kit. Ah. Pagsuspitsaan na kami kit din nga ichis-chismis may. Kat saan may? Tutupan nyo ka din. Di kas dya tao. Pasensyaan yun. Kat, anya ngay nga rod ti aramidon may. When iso nga impospon mi pailaang ti panagaapa may. Imbes nga aga-apa kayaw. Ang tutong-tong kayo kidi. Iyawat mo man nga ron da jay at ligaw. Dayta. Wen. Ay, huwin narigrigat nga agpaiso no aga-apa kami. Uy, at tutong-tong kayo. Dayta ti kanam. Nag-sweet ka laki din, Tuyang. Kasta, di nakungta na ka na yun. Tuyang. Ay, lab gayam. Iyawatan nakman iti danom nga inumat. Anya jay ko nam, badaw? My love, kunak Mike. Ay na. Ay, nagbayatan ti maawagan iti. My love. Kaya mo magayam ti maawagan iti my love. Ala, iyala na nga rudan iti danom nga inumat, my love. Nalamiis ka day, wano saan nalamiis. Nalamiis, my love. Amangan no kayat mao nga itimplaan ka iti Diyos. Ay na, kat may mayat manin, my love. Sige nga road. Ay na, taurelag kanta-kanta ni Tuyang ko maawagan iti my love. Nagapuan paray. Iya ili paray, napanak man naglako iti mulak ka nateng. Kaya't naasawan di ado ti kwarta. Ay, kit talaga kasta paray. Ay na, aginong tangaro din. Ay, di nakman impluensyahan paray. Tadyak kayat nga aga pa kami manan kinituyang kap. Alangarot, agawit kan. Tapno saan kayo nga aga pa? Wain paray, nakitad da ito naglakwak. Napudot to manin ti ulo ni Tuyang ka. Wawan mayawat ko akwarta. Ay, agawit ka nga ro din Ang mga nur-urayan na ka paray. Talagang ur-urayan na paray. Katad sa pay ginatang mo alitson manok. Ay, katanda. Para kingkuha na da ito'y paray. Ewan, tapno saan kayo nga aga pa? Saan na nga rudan nga apain paray. Kayat na ti maawagan iti my love sika. Tuyang my love. Ada at dito'y kusina. Ay, nakaluto ka na dagaws. Kituon inururay ka tapno mangantan. Ay na nagmayatay. Kit si dain tangarude na dahito insangpit ko alitson. Ay na. Ay, makaramanak matlaangan itilitsyon baday. Ato'y gayam, di naglakwak iti nateng. Ay na, binalkot mo talaga iti panyo Ay, love nak talaga badong. Mala, mangantangarudan, baday my love. Panahon na, para magsaya. Forget mo na ang problema. Ay na. Ay, inayadak ti lumabas di ti balay da na Tuyang. Tamang noong tanak manan. Agin inayadak. Ay na. Inayad. Nakita ka. Ay, nakita na ka no? Ay, nana, nalaing kagayam nga kanta Apay, italaan nga, ma'am. Ay, wala na. Italang ngamin anang ngagko nga kanta ka. Kanayon ngamin amang ngagko nga agbimbinog kayo kanitata badong. Ay. Sanitan, no kayat mo umay nakpartneran nga kanta. Ay, si kalangan na Tuyang. Tayo nakpay gumatang iti sabon paglabak. Sige lang, nana. Agkanta kalata dita. Okay, panahon na para magsaya. Forget mo na ang problema. Inapa nakakadimanan ni Marituyang, tiryang.
Saan na? Nakaskas daw nga rod. Ta saan mat nga agong ungat itangal daw. Ah, Kinapudno na. Agkanta-kanta pa ikit di kaya't naasawan, maya ti aldaw na. Wen, kagawad. Mayat nga rod ti panagkanta na. Panahon na! Na, para kitaeng, agkantanta, agsalsala pa'y. Wen nga rod, kagawad. Ay, adda ko man itatabadong amang partner kang kuana niya, kagawad. Mayat ko maabuyan nga agsala da ato Kun nga rod, mayat mo, tasaan dan nga agap-apa. Ay, kabaranggayan! Mading amin tagapapa nga agasawa. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sa balipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ten iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basic. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Ay, umay ka kwarog ka anakan. Ay, ito'y tanamangal daw. Agyaman na kang galinteng. Ada kayo matgaya man, inteng. Ay, un ba na? Ay, nakaluto kan. Ay, jak pa'y nakaluto, iti sidaan. Aya, di agluto ak nga ron iti masida. Ay, ada nga ron ni kwarog akadwak. Ay, ukisab nga ron dagita babasit abagas ti patatas. Ay, una. Ta isaganak meten ti pangilaukan tayo. Ay, umay ka kwarog. Sikat ti para okista siyak ti taga-slice. Unang kail. Na, alisto ka gaya mga agukis Ay, ag-slice sak tumutin. Oh. Oh. Ne, imbagak aya akas ta ti slice na inteng. Ha! Ay, agdamag kapay met nga umuna. Sakbay nga ag-slice ka. Ay. Salbag ka. Danagak iti ang kail. Kunak lakit din wan anun na kanya antay. Pasensya ang latan ni Antim. Talaga akas dyan na. No imbag man tamaan anusan nyo tikas di nga ugali na. Awan mabalin ata asawak nga ron. Sa bagay. Ay, pasensya ang latan ti nakita. Di kagdanag ang kail. Mawatak mait. Agyaman nak. Kunan ni Antibanang. Sakti agdrive iti lugan niya. Ay, unta ada napatag meeting may apapanak. Nukasta. Dua kami lang kini Antibanang agbiyahe. Una. Anya ti bagam kanyak, maribanang. Ay, kasapulak ita ti kaduak amapan agpasyar ijay lugar da ikit ko. Sa dinaw maray. Ijay laun yun. Nay, medyo adayo basit ijay Kayat mau, awan ngamin ni inting akadwak, tada papanan na. Ay, kayat ko amaray. Adda mo ririk na. Anya, ay, uray tangdanan ka kumakit, marituyang. Talaga aya nga awan kadwa, maribanang. Ay, adamot kit di ani kwarog a driver ka. Ay, nukasta. Ni badung kulaangan ti ikuyog yaw. Alaman nga rod maray. Ay, buludok pa ilaang ni badung mau. Ay, apay. Alikaman, ayan ni badung tagunam abuludam. Ala, dumsaag tayon, kwarog, pare badong. Ay da. Nagpudot gayam dito maribanang. Wen iso nga ikatumday ta nagpuskol a jacket mo, pare. Sa dino ka diti balay ti ikit yu apapanantayawan tay. Ijay abalay, kwarog. Iso ang magnatayo pa'y ditaturod. Aya. Ala,
Awitem dagita bagahik ta intayon. At dapay gayang basit a pagnay na mapan, maray. Wen pare badong. At ti payong ko. Payungan nak. Ay, dayto katikunak. Sige, maray. Nay, Eh, si kamot tentag lablaba, kapitan. sigun mo tasyak. Kay ni Maribanang ngay, saan ka di nga glablaba? Ay, apaan nak no paglabaan. Anya, Ti rason na ket agpipikal ka no dagiti ramay na. kasta ka day. Ay, apay anak ka umay kamaray. Umay ko kumasabten ni Badong, takuna na nga agsublida ita. Una. Siguro, ang dadan to, inton madamdama. Nagbiit mo ti pa nagsari tayo iti ikit yawan tay. Wen kwarog. Tamasapol nga agsubli tayo adagos ijay kabildatan. Ay, ang mga numarabyan tayo iti dalan. Muna tagar arbis pay. Naka-raincoat ni Tata Badong Wen nga rod. Ayan ngay ni pare Badong. Apay, maray. Ay, agarbes. Payungan nakman, bayat ni pannagnatayaw. Sige. Mudtoy nga ro din dito payong mau, tapayungan ka, maray. Agyaman pare Badong. Di ka agdanag. Tangdanan ka. Ay, uray sa anin, maray. Tulungan kan nga agi sampay kadagiti linabaam, kapitan. Ay dah, nakababain pa kit din mari. Pagbainam kumangay. Kaag kakaruba tayo mo, kapitan. Kan kumari mo ni Maribanang. Ay dah, ay agyaman nak Ay, nabanugak talaga. Ay narumbang kuma, idi pa'y agsapa naglaba ka. Ay kumaanga, madama nga ron na panag. Iso nga italaang Mumalumon. Di mula ka impabigatan ti aglaba. Ay, saan ta sigurado ano sumagpat ni Bana? Ay, magagalit. Ay, andan tilugan na. Ay, isuda siguro na itan. Ay, unag paisaw, kapitan. Anya ngay mo tinsang payaw, Maribanang. Dua ka ban abagas kan may sa tiklis abunga timangga, Ay mare. na. Naimbag man, Maribanang. Di kagdanag, marituyang. Taikan kayo kan ni pare Badong. Ay, agyaman na, Maray. Ikan kayo tapno awan makun ko na kanyak ni pare Badong. Sa anak ngagpatpatangdan, angam no itid mo. Di awatin may. Wen ikan kayo. Uray da pare Badong, kan ni Kuwarog. Ay, katagyaman kami, Maray. Inteng, naglaba ka? Apay aya. Pinaglalaok mo mat dagiti puraw kan di kulor. Ha! Kita umot ati napasamak iti puraw a blouse ko. Ay, kwa. Ay, naaliyanan iti nalabaga a kulor. Ay, salbag ka. Ay, apay adyak mo't nadlaw nga agpaisoan na alyan. Ay, salbag ka kitday. Puro failure ti aramidam, inteng. Ay, adyak ingagara. Paiman. Yan tay balunot kon. Balunotan ka man Ay, langan. pangasyan Manang. Di yung balaw natin ni Anggay. Huwag mga min, Maray. Kaasi ni Kapitan. Ay, di kay man makibiyang ditoy. Marituyang. Kwarog. Agawid kayo. Panawan na kami ditoy kaninteng. Salbag kayo. Apay adi ka nagpatangdan kini Maribanang Badong. Sana ka nagpatangdan. Tapno alilain naklaing ni Maribanang. Anya? Amom ka day. Akas larina ni Maribanang a pinaypayungak. Ha? No kuna natangdanan nakpaymanay. Ay nadidigra ka tuyag. Anya? Anya tigatangam, kapitan. Ay, gumatangak man iti pagikat iti mancha ti badaw. Anda. Wan, adda, manaw. Ay, masalaan. Si kamit. Sige, mabitlaang. Antoy, Ito'y matibayad ka. agyamanak. Inteng! Ha! Inteng! Ay, ibagam lang ano anya da jay. Masapol pa lang nga awagan na kaya.
Na, imayak ta ibaon ka kuma ija balay. Manin! Nalipatak ti basit abag ko iti labisaan. Inkasublian, Ay, di pala si kamot timang subli. masadutak nga ron nga agsubli ijay. Iso nga ibabaon ka. Aniya, matin. Ada reklamom? Ibagam lang Awan! Ay awan matlagayam. Sige, inkasublian ti bagkaw. Taurayan ka, intay. Ay, talaga nga under ni Maribanang ni Kapitan. Ay, wan nga ron, Maray. Maasyanak kin ni Kapitan. Agasam, ni Kapitan, ti paturayan na iti amin. Ay, oray sangwanan ti ado at tao. Bugkawan na pa'y ni Kapitan. Ay, nagkarumatan. Naimbag ata na anos ni Kapitan. Tano saan, nakaramanan na. Sa bagay, kasano kumangay aparamanan na. Keubos na nga raon. Boss ni Kapitan ni Maribanang. Kaslakasan amaray. Panagkita nga may feeling boss ni Maribanang. Ay, nabanugak ang naglaba Ay, mabisinak. Ay, awan pa'y ni Banang. Napnapanan na nga ta. Ay, awan pa'y naluto asidaan. Ay, luto ak pa'y lain. Adakon, inteng. Nakalutukan. Mabisina ko. Ay, nagapom abakbakitan. Ay, agluto ka ta na banugak. Anya ti kinunam. Ayan na tay balunot kaon. Dayto yan ti balunot ko. Agluto ka, wano saan? Akwa, siyakla amin ti patuloy nga agtrabaho dito yung unag ti balay kan roar ti balay. Sadot ka talaga. Kaya't mau, tabalunutan ka talaga. Ay, sikat ti sadot agawak to pa di tabalunot mo. Anya? Padasin nak abalunutan tasyak mo timang balunot kan ka. Sanak amabutang itakan kan. Na, Marwam ka abakbakitan. Gaputa agul uli makak. Agabuso ka. Ipaturay mula amin at trabaho kanyak. Jaklaim pagarob. Maiturad nak gaya mapagsasawan. Ay, makapasuron nga min ti aramid mo abakbakitan. Anya? Imbis nga aramidam dagiti pagrebengam dito balay. Ang siyak ti paturayom nga trabaho. Dinto ta agpasya-pasyar ka lang dita. Ay, salbag ka. No kasta nga raud. Pumanaw akong dito'y balay. Intay! Ay nabadong, sinumba-sumbatan kanumutin ni Kapitan ni Maribanang. Ay, Iso api manaw ni Maribanang dita balay da. kahit napananangay ka na. Sigon iti nakakita. Nagpaili kanumaw. Ay, napunwan siguro mo ni pare intingking kwa na. Lakit dia. Sobra mo nga mintaramid na. Gusto, tapnog nakam mo ni Maribanang. Sa nagaputagul uli mo ni pare inting kat tagabun na mo tayo. Ngaruda, kunam laki din no isula ang timanakam. Di mo ingawed ni Maribanang, Kapitan. Ay, saanan, marikwanag. Ay, ikaasimot ani Maribanang. Ay, bayam nga agnakam. No, kayat na. Ha, Nauma akon iti aramid na kanyak. Ate ko pa iti babaunan. ha. Man nakaawat ka na ano sa katao. Ang naglablabas. Saan ang mabalin? Ay, salbag nga inteng. Buisit talaga. Nay, nakayumot tayo tanti Banang. Kwarog. Damat malita yaw. Anya ter aramidan nyo dito paradaan. Awan. Umayak lang agtugtugaw dito, kwarog. Dabay nga rin nga dadakila malita yaw. Sa ino ti papanan yaw. Kinapudno na, kwarog. Pimanaw ako ni Jay Balay May. Anya? Panawa ko ni Uncle Mau nga intay. Yan. Umalaman ang kalinteng. Di ka disurutan niyan ti Banang. Makabandok.
Magsursurot dita. Bayamon! Anya? Ano mo na tipim manaw, di mo na batiag sublay. Dagtok-tok-tok ang kail. Sino nga ta? Ay, sige, tainak man ilokat tiri daw. Sige. Na, Enteng, nagsubliak. Pastrakan ko ma. Pangaasim. na. Ko na mga ipay-pay sumti pumanaw. Saan, Enteng? Naamiris kong tibidot ko. Pakawanan nag. Anya? Isungag subliak dito'y balay. Tagkid dawak iti pamakawan mo. Sige, sobra ka. Nasayatan nakaamiris kan. Ala, pakawanan ka. Ay na, agyaman ak Enteng. Di kag danag. Saan kanto apaturayan ang mga ramid ka nagiti pagrebengak dito'y balay. Ay, agyaman nak Diyos ka. Nasayaan matnutong palam day ta akarim. Wen Enteng, ta 100% ang matong paal. Mala, ipanaknak mo day ta. Ay, nanabanang. Di mo abuswan ti kinaanos ni Kapitan. Tapno naragsak tilin ng inyo nga agasawa. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesya Tumlid. Ken iti direksyon Voichi Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdanghan. Agawis nga ta ni Maribanang Maray. Apay ko mga agawis, anya nga'y tiyawis na. Saan ka di akasangay na ita? Aya, kasangay ita ni Maribanang. Katwan mat. Sika, inton umay abulan ti kasangay mo. Katsyak, inton next year pa, ti kasangay ko. Huwag nga raw, kat aganda nga ta ni Maribanang. Wan siguro tarimwar mo't itay agsapa, mapan makitsinda. Kataging ga ita, saan pa'y asimang pot? Mayat nga rod no aganda, tapno adda pakipanganan. Nang runa pa'y nga rod tawan si dami kin ni Badungkaw. Urayon ta Uray man no aghanda no saan tamot nga imbitadaw. Una, ay, agimbita ko ma. Taumay kami kin ni Badungkaw. Urayon ta nga agimbita. No agimbita, ay, mangitugutak iti pagbalunan maray. Dagitay dadakkel a pagbalunan, taag take out ta. Nah, di ka laagbain. Ay sos, kadagito'y apanawon anarigat ti biag. Maday ti agbain-bain maray. Nasken apapuskulom ti rupam, tapnusan kang agbisain. Na Katwan mag, no agin kakapoy ka, ayawan awan magimulam apagsayaatan no kasta. Iso asyak, ay, okay lang. Napuskol ti ropak, maray. Alan, kwarog. Intan, tanailugan mo mo't amin nandita tricycle mo dagiti kargak. Apay anagado ti ginatgatang mo asidaan antay. Kaslagpas ken kamay. Kasangay ko nga rod ita. Ha? Iso anas ken a mailuto adagos dagita sakbay asumip ngel. Ay, happy birthday gayam ita antay. Wen, alan, mapantan. Tatulungan nakpay nga agluto. Di kag danag. Ikan ka iti tangdan mo nga agluto. Tama kasi nga ak iti panagpasadam. Ay, saan ako natangdanan antay? Ay, abak pa'y ni Violet Tadwa kami at tumulong aglutaw. Alang nga rod. Inkan, kwaraw.
nakaluto tayo na bana. Mabalinan nga isagana tinamisaan. Unan tay. Aw, kasana. Agi dasar tayaon. Da kami ka ni Violet, agisagana, kwarog. Taing kaalaan tay cake ko. Ijay bakery ni Lovely. Ay, unan tay. Apag isunto inton sumangpet, dagiti na imbita. Unan tay. Happy birthday, Maribanang! Ay, thank you, Marituyan. Day, anya ngay day ta nakasupot nga awit mo, Marituyan. Pagbalunan, Maray. Amok nga daw ti saganap. Iso ang karga akto dagito'y pagbalunan. Ha? Di ka kadin agbulagat kakasta, Maray. Ato iti regalo. Simple a regalo. Ngam sapay lang ko mata magustuhan. Ay na, agyaman nak, marikwanan. Ay, tunggal birthday. At dalat na regalong kanya. Ay katuan Oh, Marituyang, anya rin kaawit mo. Regalo ka di dayta para ka ni Maribanang. Saan? Pagbalunan. Na, talaga nga awan pa nagbain mo, Maray. Alakit din, umay kayon. Tas sumangot tayon, itilamisaan. At iti regalo mi kanikwarong, nanabanang. Ha? Ay, pasinsyaan yung tirigalo may antay. Adagayam regalo yo kanya. Wan, nana. Dinardaras mi, tinapan nagbungon iti regalo mi ka. Dua dayta regalo. Sagkaysa ka mi kanikwarong. Ay na, agyaman akunay Happy birthday, nanabanang. Happy birthday, antay. Ay, agyaman kada kayo adwa. Nagadumot din day ta in-take out mo tuyang. Mano pagbalunan day ta. 5. Ay di ka lagbain. Kitkitain da ka, dagiti tattao, idi karkargaam, dagita pagbalunan. Anya ko mati pagbainak ngay. No nagbainak, di awan ko mati kastoy anayawid ko asidanta. Oh, adan abastuta badong. Nakababain taramid mo. Nagaduka nga mo na yan. Adan si daun tay ti manungal daw. Ikabil ko day ti dita ref, tapno saan na mabanglais. Nangan ka lang aro din. Mangyawid ka pa ilang, mate. Ay, mangibabain ka. Day na. Nagmayat mo tanday to in regalo ni Marikwana. Wallet, nagpintas. Ay na, magusto ak. Ken, day to regalo ni Kwarog. Batawal anak pintas. Uray ni Violet. Batawal matlaan. Angam nagpintas. Nalabit adagitay lako na daytoy. Angam ayos lata. Ngamen, nagpipintas. Ay, banag. Yalanak man iti danon tumakin inumak. Ay, di ka pa'y lamapan mo't ijay kusina. Na. Ay, sige. Manlagan. Ni Intay. Awan pa'y regalo na kanyak. Kan pulos adinak kinablaawan iti happy birthday. Ay, aniyan. Agamala. Awan anyaman na. Ayos laang. Ay, Kwarog. Kuyugan na kagumatang iti regalo para ka ni Kapitana Diwata. Ha? Tay napintas ken balo a kapitana di tabangir a barangay? Win! Agkasangay itong bigat. Kat imawag. Dumar ay tayo kanu. Sige hanggail. Ita ka din ang mapantagumatang iti regalaw. Una, tapno makapili ta na imbag. Uy, nagpintas day di a kapitana hanggail. Ewan nga ron. Ay na, naragsakak no makitkitak na jay a Kapitana Diwata. Mare, gumatang man iti sabon na paginaw. Nalipatak tigimatang idinapanak ijay ilay. Wan, Maray, mabit laeng. Ay, uwan gayam. Ay, sumipngutan. Ang awan pa'y ni Inteng. Adda nga tapay lang ijay barangay hall. Awan ijay, Maray. Da kami ay kanikagawad Marcelina tinaodi itay iji barangay hall. Ayan nga rod ni Inteng.
Ay, inangag ko ti saritaan da ni Kwarog itayal daw. Agpakuyog ni Kapitan ni Kwarog. Mapanda ijay ilay tagumatang da iti regalaw. Regalo? No kasta, igatangan nak ni Inteng iti regalo. Saan, Maray? Na, Irigalo na ni Kapitana Diwata, di tabangir a barangay, takasangay na inton bigat. kasta ka day. Nay, madi apay ngay akas jay. Tian niya, Maray. Agregalo ni Inteng iti dayta a kapitana, ta birthday na. Wan, Maray. Naimbita kami ngamin nga opisyalis ti kabildatan, a maki-birthday. Kasta gayam. Adda regalo na iti sabali a tao. Idento tasyak, pulos nga awan. Ha? Kaya't mo asawon? Di nakarinigalwan, idi kasangay mo? Ay, di naktupay kinablaawan. Madi Rumba nga iso ti number 1 amang kablaaw, kan ka? Kumaa, hanggang saan, Mike? Ay, kaslaawan anyaman na kwa na akasangay ko. Nay, apay ngay kasta. Kaslasan na ka nga ay ayatan no kasta, Maray. Nasakit a panunutan. Nga awan regalo na kanyak. Ngam adda regalo na iti sabali a babae. Ay, happy birthday, Kapitana Diwata. Huh! Aniyan, apintas mo ita. Thank you, Kapitan. Ay, ato iti sagot ko kan ka. Agyaman na, Kapitan. Ay, talaga nakapimpintas ka, Kapitana Diwata. Ay, nubalo aklaan. Ay, armad ka Sika talaga, Kapitan. Narabak ka. Nabuya kon ti video nga insen kanyak ni Marikwanang. Naragsak ni Inteng anang kablaw iti dayja a kapitana. Idento tasyak, dinakpay kinablaawan iti birthday. Inikan na iti regalo. Idento tasyak kat awan. Narabyan ka anagga po iti birthday tay na pintas a kapitana. Ay, uwan ba na? Kat, nag-enjoy ka? Pirmi Nabuyak tinaisen kanyak a video Inteng. Nakaragragsak ka anang kablaaw kan ni Kapitana Diwata. Kat inyawatan pa iti regalo. Wina! Ta birthday na garon. Kababain mat no jak ikan iti regalaw. Anya ngay jay inregalom kan kuana. Pulseras. Pulseras? Ala. Nakmaturugan. Ditakan. Awagak man ni Kwarog. Tamapanak ijay balay na, itamot laeng. Unantay, agbalor iti 3,000 jay pulsiras ng regalo na kini Kapitana Diwata. Agasam dayta. Nangina a pulseras. Idento tasyak. Awan apulos in regalo na. Di nakarinigalwan ni Angkal? Saan? Nangalaan ka no ni uncle mo iti inggatang na iti pulseras. Napanangirwari jay bangkaw, antay. Kinuyog kaw. Anya? Apay adi mo pinaritan? Anya kay ti amok dita. Basta kinuyog kulatan Kun may isa, nakaragragsak mo tantay. So binay-bay akon Ti awanan bain nga Inteng? Ay, kaslakit din awan asawa na. Nay, mangre ka pakuman, tarabi iuna yan. Awanan kumatang, Maray. Namada ka, Mat. Mare, anya ka di tinapaliiw mo kan ni Inteng iti dinarayan yo akasangay ni Kapitana Diwata. Kuwa. Naragsak mo't, Maray. Da kayo ka day tinagsasango? Saan, Maray? Isuda ka ni Kapitana Diwata tinagsango anangan, kan nagis-istoryada. Tasyak, dagiti kagawad ijay tinakasarsarita.
Kahit naragsak ka din ni Intay. Ay, uwan, maray. Ingam, natural day taa. Taamid kami mat ije kat naragsak. Jack magustuhan da ito, Maray. Pulseras gayam tinregalo na iti dayjay a kapitana. Agbalor iti 3,000 pesos. Ah, ay, wow. Nagnginamat taan. Angam siyak. Awan apulos in regalo na. Ah, maray. Nagsakit, Maray. Ay, uwan nasakit talaga, maray. Ah, sagutan nati sa bali a babae. Idento ta si kaamis mo nga asawa na kat saan? Ay, madia. Isuwa na sa isaya at langan ngagsina kami. Ay, day tantima day, maray. Kasaritam laeng ni Kapitan. Saan anas kan nga agtin nang iti panagsina? Urno sinyo latan ti parikaot, maray. Wan badong, kasta tinapasama. Nay, apay ngay. Kag daychay, pimanaw ni Maribanang ije balay da. Kat napan nagabang ije balay ni Marikwanang. Ha? Apay anas na pumanaw. Siyempre, gimurakin ni Kapitan. Oray siya, ano bilang? Talaga gumura. Ayun, ay kang amin ni parintingin na ya. Madimot tinaramid na. Una, Kabailan na ti gumatang iti pulsiras anangina para iti regalaw. Imbag kumamot ano baknang. Ngamsan mo't nga raw. ayos kumalaang dayta. Ngem ti madi nga raod kat saan apatas. Tapirmay abangkain. Una, bangking nga talaga. Ay, kaasimag ni Maribanang. Tasaan anapatag kin ni Kapitan. Ay adalinutaw. Mabisinak. Awan tagluto tapi manaw ni Antim. Insina na kun. Kahit naragsak ka, tapi manaw ni Antay, Angkal. Ay, saan Ingka kano ayaban ni Kapitana Diwata. Tay so tiagluto iti kanam kunan ni Antay. No kumata mabalin. Ngam saan mo't? Angkal, madi nga minti inaramid mau. Inikam iti regalo ni Kapitana Diwata. Ngam di mo pa rinigaluan ni Antay. Iti uray pikil ako mapulsira si di nag-birthday. Ay, kuha. Agasam ngay, 3,000 pesos ti balor de Prusilas ngayon regalom kini Kapitana Diwata. Idinto tani antibanang, kat pulos ka no adi mo pa'y kinablaawan. Iso siyempre, agi mo na ni Antay. Ay, kuha. Ay, Siguro, kursunadam ngamin ni Kapitana Diwata niya. ha! Iso sinagutam iti nangina pulsiras. Kuha raw. Jay. Ingkay ayaw ni antibanang, tapno agsubli ni Jay Balayaw. Aba nang, nagawid ka ni Jay Palay. Awan agluto. Ay, saan kan akayat amakita? Na, Siyak ti tagaluto iti kanam. Tagalaba iti kawis mo. Tagaplancha iti kawis mo kan aminan. Hanggang kastoy ti tratom kanyak. ay, kuha. Ay, Ha! Naglaka ka lang nga isukat no kayat ko inteng. Isukat ka iti mapagmahal alalaki. Daytay amunak nga ipatag. Saan akasken ka akatulong ti tratom kanyak. kuha. Sorry ba nang? Ala, bayang tayo gumatang iti regalo kan ka. Saanen? Ha? Diyak ka sa pulan ti regalom. Kan nasaktan akon. Iso nga ita. Makaammo ka iti biyag mo. Ta makaammo akmatan iti biyag ko. Agsinatan! Ay, saan? Saan ba nang? Basit laabanag ti pangisinaam kanyak. Ha? No basit abanag kan katipanang pasakit mo kanyak. Saan kanyak? Ala, pumanaw ka! Awanan ang kail. Di na kan sublian ni antibanang. Salbag kan tumot ngamin. Ha? No di mo kumaimbaga kan ni Antim Atrik iti balor ti Porsilas. Di saan kumaanaguit. Nagdamag nga raw. Alam nga gulbudak.
nagkunangamin ka, ngay sagutam ni Kapitana Diwata. Idinto ta di mo sagutan ti mismo nga asawam. Madimot ngamin Ay, Impadlaw mo launay nga gusto ka kini Kapitana Diwata. crush ko lang, mat. Hmm? Sa pa'y mabisbisinak. Awan pa'y naluto yung balay. Kuna ni antay, saan ka kanwa pakpakanan dito'y balay kaw? Isong hagawit ka ng kail. Anya? Hindi pa'y antimti kanunungam itan. Imbis asyak nga angkal mo. Wala ang kail. Ala, agawit ka antang kagluto iti kanam. Wala niya tiraramidam. Saan ka pakanan dito'y balay kaw? Anya kamatin ko araw. Saan ka kanunungan ng kail? Maditi inaramid mo. Ala, agawit kan. Ay, todas mo ita, Kapitan. Napaguram ni Nanabanang. Ala, urayam nga agbaaw tigura na kanka. Tabarang agsudlikan ka. Ala, sige! Dedan! Tinagipusan ti sa balipay. Aparang! Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Buckley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan. Nagkapamanay. Napangawan ka dito'y balay, di si magpuita. Napanak gimatang iti mantika, pagpritok iti sidaan ta. Asino man nanti kinasarita mi jay, ta nagbayag ka. Kani marikwanang taiso tinaglakaw, asino kumapay ngay. Makapasuron ka? Agawam nga ron taglutaw, tamabisina kan. Saan lasi ka ti mabisain? Uray siyak, agpadata na bandaw. Haddan sa magkinatungtong mo, jay dalan. Iso nagbayag ka. Ay na, nang isa ang akpay ngay muna, sakbay anapanak gimatang iti mantika. Iti na isang mo, di napan ka kuman. Dada ka na dagos. Sa ukala asaaw, itay kumasimangpet ka, di si kan tinapan gimatang iti mantika. Ay, kaasimot ni Marituyang. Kanayon nga agdardaras nga agawid. Tagatap adagos ni Badong na nukasjay nga agbayag. Uwin nga rod maray. Maasyanak pa'y ka ni Marituyang. Nakarumot ni Kabadong. Basit la makita na. Agatap la adagos. Ay, uwin nga rod Maasyanak mo't ka ni Marituyang. Ay, day tatidyak na kiasawaan. Amangan no makatumpungak itinarugit ipanagot-utot na. Imbaglakit din tasana kasjay ni Inteng. Kasanom, no kasjay ni Kapitan. Ay, irunot ko kankwa na tibalunot ko Nasingpot ngamin ni Kapitan. Ay, no sa balilaan. Ibalang na, tibalunot mo. Ha? Padasen na nga ibalang. Ado dita, timabalin nga isukat. Kanjay dakdakkel pa. Bayolay, nakitam ka day, nilana matuyan. Nakitak mo't nga awit na titimba, tata. Napan siguro si Macdaw. Nabayag ka day. Medyaw, tata. Ada kadwa na itay. Anya, asino nga di kadwa na? Babae o no lalaki? Nakatalikod mo, tata. Ababa ti buhok na. Saan ko ang masigurado, no? Babae, wano, lalaki. Pay nga nagbayag. Anya nga tinaramid na, ipagsakduan. Ado ti sumaksak daw. Tawan nga min danom iti grepo tayo, tata. Nakitam ka day. Naggapo ka ijay. No inak sumakdoy, jay. Makipilak, pay nga umuna, tata. Ay, napan ka di simak doon ni Kwarong. Ay, saan pa'y nga road? Na, Di pa'y simbangpet nagbiyahe. Inggagara naman ti saan asumangpet adagos. Tapno saan asumakdo. Ay, jakam mo Eng kasumakdo. Taan aglut-luto Na
Day tamanin sakdo. Adakit kapitanan nga agsak daw. Apay, gapot ta kapitan ka? Saan ka ngagsak daw? Ay, saan ang maibagay kanya? Ay, madi akitaan no kapitan ti agsak daw. Apay, gapot ta kapitan ka? Saan ka kadi nga uminom? Naa, Danom ti masapol no agluto iti kanen. yay. Apay, saan ka kadi amangmangan? Andala ko maibaon ko asumakdo. Ay, salbag day di akwarog. Tadi pa'y lang amin sumang pa. Mangantayo ka dain, antay. Angkail. Sakbay amangan tayaw, pa'y agsakdo pinagsakdo nakto pa'y ni Antim Itay. Awang kantumay. Ay, mangantayo pa tap na dapamig sa kasumakdaw. Amangan numalpas ka, amangan ka, pumanaw ka manan. Sanang kail. Mangantayo na, tamabisina ka. Ay, di mo ipilit. Ingkagsak daw. Manan ti sumakdo. Alaman langan. Ayan titimba. Kasta saan ka asak kapitan ti sumakdo dita? Mangan tayo, paman asumangput ka. Darasag timapan. Tapno makasangputa ka dagaws. Apay ang nagpayag ka si Magdaw. Asino, tikadwa medyo sakduan. Ay, aglisi ka kiday, tanadagsan na to danong awikaw. Damdamagag no asino tikadwam. Ado kami anak kapila ijay. Ala, ingka ijay pagsakduan, tayong kadamagan no anya tinagnaganda. Dayta kitin nagdamdamagin ni Jayay. Sa mga rudamagan no asino ti kadwa. Ay, di naklulukon tuyang Aha, kasano ko maapa ng luko asasawab, makauma ka. Makauma, tanda sa balim. Anya sa bali maninday ta, nagrugit ti utak mau. Ay, madukta lang ka lang tuyang Ay, pulbusay tawanan bain. Makauma ti kinarugit ti panunot mau. Ha, surun ka. Kaslagap pa kayo matkan ni badong mo. Idilim mabasak ija balayo, maray. Ay, kasurun ko unay ni badong ko, maray. Awan na pulos pa nagtalag na kanyak. Kasano nga awan pa nagtalak na, maray. Amin la kita makita na makisao kanyak. At daatap na maday. Ay, nalabos mo't daytan. Kasano, no agdamag jay tao. Alangan mo't adi mo sungbatan. Day tangarod kat maray. No adag damag, siyempre sungbatak. No makita na, adda may bagana. Ay, kasuron ko launay ni badaong. Ay, unay kat ni pari badungan. No mapunwana, pagtalawag, wano siya ti pumanang. Apay akas lang masuron ni Badang, idi agsarsarita kayo, idi paradaan, kwaraw. Damdamagan na, no asino ti kadwa ni Nana Tuyang ang naglugan iti tricycle. Anya nga ti sumbat mo? Imbaga katalo alalaki ti pasahiros ka. Nilaing Nana Tuyang ti babae. Ha? Apay akas na timbaga. Amom lang nga rodan analaing nga agatap ni pari Badong. Di imbagak nga raud. Limugan iti tricycle kat nagpailay. Anya ka no ti papanan naman ijay ilingay. Surutin na kano ni Nana Tuyang. Dagan aramid kami kwarog. Mga no, apaan na ni Marito yang ijay tsindaan. Ay, siguro Yay. Nagsabat ngamin dagiti kiday na. Apaman nga imbagak atalo alalaki ti kadwa ni Nana Tuyang iti tricycle. Apay ngay may ka dito'y tsindaan, adi ka pa'y nagsuksok. Ay, agawitan. Kung nakno magkitinda tiyo, may mo aramidin dito tsindahan. Di mo ka di makita nga gagatangak. Asino nga, dagiti lalaki akadwa, managlugan iti tricycle. Anya? Ha? Ingka damagay, no anya tinaganda, tajak dinamdamag. Asino ay dagiyay. Diyan nga rod am-amaw! Sinalbag ka kiday. Adaman nga tan nakaibagakin ka nga adda nakalugana. Ay, maduktalak lang alulukon na to yan. Makitam! Ha? Anya ti makita? Dita ka man langan! Nida! Ay, manaway, di salbaga babagatan. Ay, surotek man. May salangan ti kurang na. Lumugan ka tamapanain. Awatam ti basket kaw tamapantayon no may salang ti kurang na ako nam. Saan kayo kadi nagkita kay ni Tata Badaw? Ay darasam kitday tamapantayon, kaya't kung ti agaway. Abay, di mo kaduamot ni Tata Badaw. Ay saus intaki din kwaraw!
Api nanawan na kijitsindaan. Imbes aso blatem ti bayong tanadagsan. Saan mo, taday tanarugit nga utak mo ti ingkakit isursurot. Ay, punno laki, di nga dalalakim. Iso pinanawan na kijay. Awan lalaki! Atap mo lang dayta, tanarugit ta utak mo. Sang kay bagam, day ta narugay ti utag kaw. Saan nga ta, ate aramid mo tinarugay? Makaw makan badong! Adda ka di pamaniknig mo nga dalalaki! Ha? Ha? Itapay tabakit kan lakay tansa kang kasta-kasta? Mas dawaking ka ah. Bakitan kan? Ngam agbiro ka pailaan ti sa balay. Mami, nano ka di ngay bagakan ka? Asa anak nga agberbirok iti lalakay! Apay nga road, nga adda papanam. Kat nagbayag ka. Ha? Saan na ka narugit ti utak mo? Saan ka pa'y amakaw awat? Anya ti karga ta utak mo? Ha? Kakalat ti tang abam. Salbag ka bakitan. Apay asinipat na kay! Aglablabos kan baga! Adamot ba yung maumaray? Ada ka di papanam. Ay, pumanawak maray. Taglablabos ni badungkaw. Nah, papanamon nga ay. Iti balay ti may sa kabagyak. Ay, maray, san mo nga ibagbagakin ni badungko tapno di naksurutan. Talaga ka din ang makisina ka ni badong maumaray. Nagbaliw lakit din ni badungkaw. Agsubli ak to maray. Mayat mo't kit de, no ikam iti pagnakban na. Wan maray, bareng makaamiray kat agbalay. Timahanaw mo't gayam ni Marituyang. Ha? Nagtalaway. Anya? Ay, pinanawan dan ni Pare Badong? Ay, win nga road. Ah, Ay, kaya't na nga ikan ni Pare Badong, iti pagnakman na. paya niya nga min ayat tinaknakan ni Pare Badong. Ay, naglaing meten nga agimon ita. Ay, saan mo't asigod akas jay? Ay, kaasimot lang nga road ni Marituyang. Anya nga ita. Agmaymaysan ije balay da. Ay, wun gayam. Ay, napanan ngay ni Marituyang. Nagkamang siguro kadagiti kabagyan na. Ah, Awan mo't tibukod na balay. ay, maalaala ni Pare Badong. Ita pa'y alaklakayan sa agimon imaon. Bareng ano makaamires, kat sublyan mo't laeng ni Marituyang. Huh? Nagsubli nga tapay, no saan asurutan ni Pare Badong. Ay, masapol, mapandumawat iti pamakawan, ken agkari nga agbalew ni Pare Badong. Ay, anya mo dahi ta itsura mo? Ay, nabartek kamit. Ay, mailiwag mo nito yan ko pare. Eh, apay nga may, nakanayon mo apagatapan ni Marituyang, Bakit? Ay, ngamin nito yan ko pare. Dahi tatay ko na da akam mali apanagayat. Apay kumakamali pa nagayangay pare. Tinapud no apanagayat. Ada pa nagtalik. Saan mo sa iring tirik na, ti ay ayatim. Ay, nito yan ko pare. Oh! Iso aja kayat nga isukat nak. Kanayon mo to pa'y asaktan ti feelings na. Ada nga umadayo ti feelings na Iso ka di pinanawan na pare. Opo. Kasano nga agsublingay. Wanin. No napatagpayken ka paray. Di ka sa pulay. Dumawat ka iti pamakawan na. Ibagam nga agbalbaliw ka. Nasurutan nak dito'y ayan ka, Badong. Ay, nabayagan na sinapsapol ka tuya. Apay kumasapulan nak. Naumaak iti kanayon mo apanagimimawn. Ay, sana kun nga gimaon. Hagawid ta ni balay ta. Balay mo lang. Kasanaw, kat oray awan aramid ka. Pagparangam nga dakit din mading aramid ka. Ay, saan na maulit tuya. Kung may kakidin, tagawid ta. Ay, agawid ka, siksika. Diyak kayaten ama ulay, ti kanayon mo nga ipabasol kanyak, nga oray awan mo't kinapudno na. Pakawanan na kun Ikarek, saan kun nga ulitin ti mading aramid ka. Nakaamiri sa kidawan ka iti matang ko tuya. Hagawid dan.